Nishani mukwai bane bonse? Nine Teacher Mulenga uwa ku Fountain School. Twalasambilila uh, grade 2 mu Cibemba. Nani engatwibushako ifyo twasambilile mu Cibemba? Umulungu wafumineko finshi twasambilile mu Cibemba? Cibemba twasambilile pa nama. Inama shi twasambililepo nangu isho twalolekeshepo ni nama sha mu mpanga. Nani engatwibushako inama sha mu mpanga shintu twasambilile? Twasambilile pa nama nangu inama sha mu mpanga efyo twalanshenye twatile kwaba inama ishikala mu mpanga, mwaba inama ishikala ku mulundu, elyo kwaba na shimbi ishikala mu menshi. Inama sha mu mpanga isho twasambilile, twatile natukwata or twalikwata icinungi. Icinungi kwaba imfumu. Ing'wena. Inkalamo. Elyo twatile mu mpanga mwaliba inama eyo twita mumbwe. Na shimbipo. So ishi enama shimo na shimbipo esho twasambilile ishikala mu mpanga. Okay. So ilelo mu Cibemba twalalolekesha pa nshita. Ifyo twalasambilila lelo, twalasambilila pa nshiku shaba mu mulungu. Okay. So, nani engatwebako, bushe mu mulungu mwaba inshiku shinga? Okay, so mu mulungu mwaba inshiku cine lubali. Twatila twati mu mulungu mwaba inshiku cine lubali. Katulondolole inshiku shaba mu mulungu. So tuletila inshiku shaba mu mulungu. Tuletila inshiku shaba mu mulungu. Inshiku shaba mu mulungu twalikwata ubushiku bwa kubalilapo ubo tutila pali Cimo. So pali Cimo e bushiku bwa kubalilapo mu mulungu. Ubushiku bwakonkapo twakwata nangula tutila or twita ati pali Cibili. Pali Cibili ubushiku bwakonkapo ukufuma pali ubukonka pali Cibili, ubushiku bwisapo tutila pali Citatu. Twafuma pali Citatu, ubushiku bukonkapo tutila pali Cine. Nga twafuma pali Cine, ubushiku bukonkapo ni pali Cisano. Pali Cisano. Ubushiku bukonkapo pali Cisano bushiku ubo tutila pa Cibelushi. Pa Cibelushi bushiku ubwashalikisha mu mulungu, tutila pa Mulungu. Ishi nshiku e nshiku twakwata mu mulungu. Ishi nshiku e nshiku sha mu mulungu. Twacitila ati mu mulungu twakwata umwaba inshiku cinelubali. Inshiku cinelubali shintu twalolekeshapo, twatila twati ubushiku bwa kubalilapo mu mulungu tubwita pali Cimo. Pali Cimo e bushiku bwa kubalilapo mu mulungu. Ubwakonkapo tutila pali Cibili. Pali Cibili. Nga twafuma pali Cibili, ubushiku bukonkapo tutila pali Citatu. Twafuma pali Citatu, ubushiku bukonkapo tutila pali Cine. Pali Cine. Twafuma pali Cine, ubushiku bukonkapo ni pali Cisano. Pali Cisano. Ubushiku bukonkapo nga twafuma pali Cisano tuya pa Cibelushi. Pa Cibelushi. Ubushiku bukonkapo nga twafuma pa Cibelushi tutila pa Mulungu. Pa Mulungu e bushiku ubushalikisha mu nshiku shaba mu mulungu. Katulolekeshe bwino bwino pa cikope cesu. So nga twalolekesha apa, ishi e nshiku shaba mu mulungu. Twacitila twati mu mulungu mwaba inshiku cinelubali. Cinelubali mu Cisungu tutila 7. So nga twalolekesha apa, natukwata inshiku shaba mu mulungu mu Cibemba na mu Cisungu, ukutwafwilishako ukwishiba bwino bwino inshiku shaba mu mulungu mu Cibemba. So natukwata pali Cimo, ubushiku bwa kubalilapo mu mulungu, mu Cisungu tutila Monday. Natukwata ubushiku pali Cibili. Pali Cibili mu Cisungu tutila twati Tuesday. Tuesday. Pali Citatu. Pali Citatu mu Cisungu tutila Wednesday. Wednesday. Pali Cine. Pali Cine. Pali Cine tila mu Cisungu Thursday. Natukwata pali Cisano. Pali Cisano tutila Friday. Friday. Pa Cibelushi. Pa Cibelushi mu Cisungu tutila Saturday. Saturday. Natukwata inshiku. Pa Mulungu, Sunday, ubushiku ubwa kulekelesha mu mulungu. Mu Cibemba tuletila pali Cimo e bushiku bwa kubalilapo mu mulungu. Mu Cisungu tutila shani? Ubushiku bwa kubalilapo mu mulungu tuwita shani? Ubushiku bwa kubalilapo mu mulungu mu Cisungu tutila Sunday. So mu Cisungu pa Mulungu ni pa e bushiku bwa kubalilapo, Sunday. Mu Cibemba ubushiku bwa kubalilapo mu mulungu ni pali Cimo, pa Monday. Ifya kucita bane. Ilipusho lya kubalilapo liletila, Lemba inshiku sha mu mulungu. Lemba inshiku sha mu mulungu. Twalalemba inshiku ishaba mu mulungu shintu tulanshenye apa. Ilipusho lyakonkapo liletila, Mu mulungu mwaba inshiku dash. Mu mulungu mwaba inshiku dash. Ilipusho lya kushalikisha liletila, Bushiku nshi bwalekeleshako mu mulungu? Twalemba ubushiku bwalekeleshako mu mulungu. Natotela bane pa kumfwa. Mwaciba na ine Teacher Mulenga uwa ku Fountain School. Mwikale umutende.